Recording in progress. Yes. Bueno, un felis, felis anochi un bia mas. Un bia nos ta riba bo canal Ainda Tin Speransa. Bo servidor Steven Cristina y tambe nos ruman Alexis Miriana. Awe nos ta bay e di dos parti, ruman Alexis. Sigur, sigur, Steven. Awe nochi trobe, nos ta akinan presente. Di mi parti tambe un bon bini na kada hende ku t'ei presente sintonisando huntu ku nos. Awe nochi trobe, bai ta un anochi sumamente bendishoná, un anochi sumamente edukativo. Pues, mi konseho na bo ta, tuma bo pèn ku bo papel pasobra ta hopi kos nos ta bai ta tratando. Wel si, asina mes. Pero ya, manera nos a kustumbrá, mi ruman Pablo, nos no por start sin ku e guiansa di Dios t'ei pa guia nos i tambe habri komprendementu di kada un ku ta skucha nos, sea live awaki òf ku lo bai wak video despues, nos tin mester di e guiansa di e Spiritu Santu. Asina ta, sa ku bo por hiba nos den un palabra di orashon? Bueno, nos ta bai start awenochi rezando pidiendo Dios su presencia, laga nos baha nos kabesnan, nos Tata Celestial, Awenochi nos ta gradisí bo i nos ta yama bo danki pa e privilegio ku un bia mas atrobe, Señor, abo mes ta duna nos di por bini huntu riba e plataformanan aki, asina ei ku nos por studia un porshon di bo santu Palabra. Señor, nos ke pidi bo awenochi pa bo por tene misericordia di nos. Nos un ta digno pa bini den bo presensia, pero awenochi, pa medio pa medio di e grasia i meritonan ku nos tin den Kristu, nos ta bini I Tata di amor, nos ta pidi Bo scucha nos segun nos ta dirigi nos mes na Bo, i segun nos ta pidi, Señor, sabiduria, direccion, i nos ta pidi tambe presencia di Bo Santo Espiritu, pasobra awenochi segun nos ta drenta den e tema aki, Señor, nos sa cu nos no sa nada, nos no por nada, pero awenochi nos ta completamente dependiente di Bo Santo Espiritu. Pordoná nos di tur nos faltanan, limpia nos di tur inhustisia ku por stroba su operashon awenochi, i Señor lag'é por guia kada un di nos den tur e bèrdat, asina e Señor ku ora nos risibí bo bèrdat, ku nos por dun'Ele un lugá, Señor, speshal den nos kurason i pèrmití bo bèrdat tin un influensia transformador riba nos segun nos ta wak padilanti na bo pronto binida. Guia kada un di nos. Bendishoná nos e anochi aki. I Señor, kita tur loke ta estorbo. Permití ku bo Spiritu Santu por tene e enemigu, Señor, den skakmat. Asina ei, Señor, ku bo Palabra por wòrdu kompartí i ku Tata di amor, e Spiritu Santu mes tambe, por move riba kada kurason, trese konvikshon i trese kombershon i guia hende na e pianan di Hesus pa salbacion di nan alma nos ta pidi den nomber sagrado i precioso di Cristo Hesus nos Señor. Amen. O Dios. Amen. Danki pa e oracion. Bueno, manera nos tin riba screen mi rumannan e deidad i e hustificacion pa medio di fe. Ke men nos ta bay wak e ora ei papu si e ta pas cua ta e modelnan cu lo fit E ora ei pa ku salbashon di hende. Ke men Dios tin un plan, right? Mi hopi di nos sa dje esei, e plan di salbashon. Ok, anto den e plan di salbashon i mester tin un di e modelnan aki ku ta fit. Sigur, sigur. Pasobra Beibel ta duna nos, pero ya, hopi be ta kua te kua awo. Juist. Kua te esun. Anto nos ta bai wak awe, pero hopi importante pa nos sali wak riba pantaya un versíkulo, un Timoteo kuater un, bia pasá mi a menshoné, e ta bisa, Ma e Spiritu ta bisa klaramente ku den e último tempu, e palabra spiritu ta bolbe bia atrobe, den e último tempunan algun lo kai for di fe. Anto hopi importante e versíkulo aki ta, algun lo kai for di fe dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrina nan di demoñonan. Ke men e vèrs aki ta un spièrtamentu, mi ruman Papu i televidente oyente, e ta e e vèrs aki ta verfelu pasobra e ta bisa tin doktrinanan, pero no di Dios. sino di demoñonan ta bai rònt. Sigur, sigur. Anto hende tin be sin sa ta paga atenshon n'e spiritunan aki. Ke men, miéntras nos ta tresiendo e tema aki, mi ruman Papo, e enemigu tambe ta trese su vershon. Juist, juist. I bo sa kita un kos hopi interesante den e versíkulo aki, Steven, pasobra wak, Pablo e manera kon Pablo ta ekspresá akinan den e versíkulo aki. Wak, e no ta ninga ku tin spiritunan engañoso i tin doktrina di demoño. Pero, loke ta e e eshu den henter e versíkulo aki ku loke Pablo ta bisa ta, no ta e spiritunan engañoso mes, no ta e doktrinanan di demoñonan, sino Pablo ta mustra bon kla ku ta e prestamentu òf pagamentu di atenshon na e spiritunan aki i na e doktrinanan aki. Pasobra, keridos, ora ku ta trata di lokual ku e apòstel Pablo ta bisa akinan, e ta asta inkluí e ora ei ku Dios eigenlik e ta e ta rekerí di nos pa nos por tin un bon konosementu di su boluntat, bon konosementu di su Palabra, pa nos por pone atenshon na lokual ku Dios ta bisa i no paga atenshon na e spiritunan ei ni na e doktrinanan ei ku Pablo ta menshoná. Korekto, juist. Dus ku esei na mente, segun Biabel nos a kue e tekstonan aki, manera ta bisa, Mi a sinti e nesesidat di skirbi boso i spierta boso pa lucha seriamente pa e fe ku una bes i pa semper a wòrdu entregá na e santunan. Ke men, dor di e e doktrinanan aki di demonio nos ta mira eigenlijk, sa awe ta bole ke a pasa atrobe, mi tin ku wak. Sha nan mester a sigui tene nos den orashon. Paso e e laptop a bole paga aki, bole sende. Nos ta wak su drechi un beki. Juist. Anto henter dia en paga. Awor aki ta paga. Pero ya, nos a sigui wak habri bek. Dus, si, si televidente, ke men di e, wanneer nos tin e, ay djo berdad, e powerpoint a kai afo. Bo di mete bin bei. Ok, pero nos ta bin bek un beki riba dje. Dus mirando esei, mi ruman Papo, e fe ku una bes a wòrdu entregá ei ta hopi importante. Dus e loke e doktrina, e enemigu ta hasi ta kita nos for di e doktrina ei, e sano doktrina ei, i hiba nos na wandel riba enteramente un otro pad. Sigur, sigur. Dus esei ta e e asuntu awe, dikon nos ta dediká tempu, dikon nos ta wak eigenlijk tur esakinan. Mi djis pone riba bo PowerPoint anten. Mi wak unda di bo ta, ta di bo aki. Sí, dus por ta nos por kue un ratu di bo. Tanten, laga mi wak ki ta pasa aki. Tanten mi ta lucha pa kue e otro. Sí, dus mi ta kere tòg manera bia pasá, bo ta saka e USB in ke bèk. Esun di mi. Oh, sí. Sí. Spera un ratico asina e oyente, televidente, so e preto. Juist. In ke bèk, sí. So akó. Ya. So mi ta bay sigui, por ta bo pitch in un rato, mi ta bole drenta bek. Sí. Ok, dus manera nos a kuminsá ta bisa kaba, keridos, vooral nos ta mira kinanan ku wak. Loke Pablo ta bisa ta den e versíkulo ku nos a kabi lesa awor ei, ku Hopi lo kai for di fe. Ke mende ku otro palabra, lo tin apostasia den e último tempunan aki, i e rason ta eigenlijk e pagamentu di atenshon, e dedikamentu di nos mes na aventurá bai pa tende eigenlijk loke nan no ta bini di Dios, sino loke nan ku ta bini, manera Pablo mes ta bis'ele, nan ta bini dirèkt for di e e regionnan infernal. Ku otro palabra, nan ta bini dirèkt for di e enemigu Recording in di alma. progress. Ya? Anto awenochi nos ta bai pone un fundeshi den e tema aki, keridos, pasobra esaki ta un di e temanan sumamente importante. Ya? Ke men di, wak pa bo por nota tur kos, pasobra awenochi nos ta bai dis duna bo un pida. Nos ta bai duna bo e e e e e antesala, menen ta bisa. Anto despues pa nos por bouw op den e tema aki, anto pa nos por mira, keridos, kua model, manera nos ruman Steven a bisa hoy, kua model ta fit ora ta trata salbashon di alma di hende. Ya? Kua model ta fit ora ta trata e tema asina importante aki? Ok? Tremendo. Anto nos ta bek, PowerPoint ta bek. Dus e e e koke ta sumamente serio, e ta spierta nos. Mesun kos di e tempo ya, awe mi a añadi esaki. Na dje, kaminda ta bisa den Efesio 4 13 te 15, te ora nos yega, ke men loke Dios ke ta pa nos yega na e unidat di fe i di e konosementu di e Yu di Dios, hopi importante, pa bira un hòmber, mi ta añadí un ratu, un muher tambe, madurá na e midí i e statura di e plenitut di Kristu. Pa nos no ta mucha mas, anto esaki ta hopi importante, tira paki paya dor di olanan i hibá dor di tur bientu di doktrina. Bo a mir'é? Dus ta p'esei mes, tur bientu di doktrina ta nifiká ku hopi ta waya bai bin, manera bo a menshoná ya pasá. Pasobra e ta doktrinanan, si bo wak bon tur meervoud e ta, doktrinanan, ke men ta hopi doktrina tin, anto loke e e Laat nos bisa, Pablo ta enfatisá akinan pa nos no wòrdu hibá paki pai dor di e doktrinanan, òf doktrina den e kaso ke ta bisa, dor di triki di hende, dor di astusia, dor di trahamentu di plan engañoso, ma papia e bèrdat den amor, nos tin di krese den tur aspekto den dje, kende ta e kabes, esta, Cristo. Ta meta duidelijk, Cristo ta e kabes, nos tin ku krese den dje, mesun ku Cristo tambe krese den estatura i sabiduria serka Dios, serka hende, nos tambe. P'esei e ta sigui mustra nos i mi ta djis skepnan pa mi por yega. Bia bia basá ta esaki nos a deal kuné, mi ruman Pablo. 2 Korintio 3 17 tabata ta duidelijk, no ta tin pregunta, e tabata okey, henter e vers, pero awe nos tin ku sigui i nos ta bai yega n'e ko Mes djawe-nochi. Ok, nos ta mira mi ruman riba pantaya tres figura akinanan, anto kada un boi dje. Dus bo tin e doktrina e ora ei pa bo di e deidat. Tata, Yu, Spiritu Santu, dus Tata, persona, Yu, persona distinto tambe, Spiritu Santu, persona distinto, dus tres den e deidat. Bo tin e otro ku ta pensa e ora ei ku no, Dios ta Uno, dus es te tata, e tata mete tata souiso, pero e tata mete yu, of e tata mes tambe ta e Spiritu Santu. Ok, dus e ta, e ta, e ta all in one. Anto bo tin e otro ku nos a deal kuné ampliamente bia pasá tambe, e deidad tata ku yu so. Ke men ta, ta, ora bo wak e koki bira wan pa bo ta, Ta henter un bruashon tin, pero dikon anto bo ta kere anto ruman papu e enemigo ta infiltrá ku e ta hunga ku e deidat anto? Ki ki ta e kos anto? Bo sa, Steven, mi ta kere sinseramente ku wak e tema aki enkuanto di Dios e ta e tema eigenlijk sentral, laga nos bisa, di henter Skritura. En fakto, Hesus a bisa den Juan 17 versíkulo 3 ku e konosementu di e Dios berdadero i Hesukristu kende el a Bida manda eterno. ta bida eterno. Ke mester di, si tin un kos ku bida eterno ta basá den dje, ya, ta e konosementu di e Dios aki kende a revelá su mes atraves di historia, anto mi ta kere ku, wak, si tin bida eterna inkluí den e asuntu akí, El a bira kos serio. Juist, un di e kosnan ku diabel ke prevení hende ta pa haña bida Juist, eterna. Pues, korekto. e tin ku atak'é. Juist. I manera nos a bisa siman pasá, Kòrda bon, e e atake aki un ta un atake ku ta awor aki nos ta mira el a come on the scene, sino e atake aki ya kaba pa añosnan. E diabel a ataká e e e doktrina aki, anto buska manera di konfundí hende praktikamente riba e tereno aki, pasobra atrobe e sa bon bon ku e konosementu di e Dios aki. Ta bai resultá na bida eterno. Juist, juist. E mester, p'esei ta e rason awe, rei, oyente, televidente, ku e tres, bo tin tres awor ki aspekto, souiso un di nan ta fit den e plan di salbashon, no tur tres, no dos, sino un. Dus esei ta e asuntu awor, kua di nan ta esun awor? E deidat, Tata, Yu, Spiritu Santu, kada un persona distinto, òf e Trinidat den e forma di e Tata mete Tata, Tata mete Yu, Tata mete Spiritu Santu, dus un Dios, diferente ròl, òf esun di Tata, Yu. Pero souiso awe nos no ta bai zoom in den Tata, Yu, pasobra esei nos a nos a tòchi, bo a tòchi kaba mi ruman Papu, ok, den un seru yama, e seri tabata yama, ku tabata yama atrobe? Ken ta bo Dios? Ken ta bo Dios, juist. Ke men di, juist. Anto ideanan ba deal kuné. Anto nos keme esei nos a kita un ratu fei man, nos ta bai zoom in riba esun mei mei ku esun promé. Sigur, sigur. Right? Nos a kita kos, Steven, e kos ta ku praktikamente e e e e e esun ku ta trata ku tata ku yu E no ta asina un problema grandi laga nos bisa ku ta afektando, bo sa, e e e ma e ma e ma e mayoria. Pero, manera nos a yam'el e siman pasá, e modèl modalista, ya, esei ta esun prinsipal ku ta bezig ta hasiendo su furor, laga nos bisa, i ta formando eigenlijk un peliger pa hopi hende. Ya? Anto, bo sa, ta kosnan ku mi ta kòrda ku e siervo di Señor den un den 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 e tempu, laga nos bisa aña diesnuebe shen, e kuminsamentu di aña 1900, tabata tin un krísis atrobe basá riba e tema Dios. Ya, anto na un dado momento un buki a wòrdu sirkulá, anto e buki aki tabata kontené práktikamente, laga nos bisa, siñansa spiritista, ke men di E manera kon e e autor a a a pone Dios den e picture tabata un manera spiritista. Anto den e cuadro ei, den e tempu ei, e e e ser e siervo di Señor, na prome instancia e e no a worry cu e cos pasobra el a pensa cu bo sa e otro rumannan lo deal cune. Pero den momento cu e autor di e buki ei, The Living Temple e tempu ei, Ora ku el a menshoná e sierva di Señor su nòmber i bisa ku lokual ku e ta siña ta eksaktamente loke ku e sierva di Señor ta siña, anto el a yele ora i obligá pa drenta den e diskushon. Anto tabata ta e ta konta un anochi ku el a haña un vishon. Anto den e vishon ei tabata tin un barku tabata nabegando full speed. Anto, na un dado momento, esun ku tabata pará riba e uitkijkpost, el a mira un ijsberg den kaminda. Anto e ora e kita pasa, el a grita, Ijsberg, ijsberg! Anto, den e vishon, ya, e siervo di Señor ta tende un bos ta bis'ele, Meet it, ke men di konfront'é. Ya. Anto e ora ei, nan a bai full speed, anto e ta bisa ora ku el a mira den vishon, e barku a dal kontra e ijsberg, plamele, ya, i ijsnan a bin bin kai riba e dèk dje e boto. Anto e ora ei e ta bisa, e boto a sufri daño, pero ningun bida no a wòrdu sakrifiká. Ya, ke men di, Awe nochi i di tur e dianan ku nos lo ta akinanan presente den studio pa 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 guia bo den e koki, e mesun bos ta bini meet it. E e e ta something to meet. Mester atendé kuné. Korekto, korekto. Sí, sigur sigur. Bo tin ku atendé pasobra bo no por pas'é por alto. Juist. So mi ta mira tambe den Skritura, pa e e apòstelnan tambe no a pasa ku nan por alto, No. vooral kosnan ku tabata deal ku salbashon di hende, Juist. né? Dus bo tin ku miti. Anto, den e kaso aki ora, anto ora mi bo djis wak djis un un kos chikí, pa ora bo wak e pintura aki, tres diferente modèl, anto. Ah, bo tin, nos no ta bai den dje awor, mi ta djis tochi e parti kaminda, ok, un ta bisa wèl nos ta boutisá Tata, Yu, pasobra ta asta ei den e ta bai. Ja, precies. Tata, den nòmber di Tata, Yu, Spiritu Santu, otro ta bisa nò, den nòmber di e Tata ku e Yu so. Djai e banda otro ta bisa, imaginá bo pa bo den un laman, ah, bo ta bai, nos ta topa, ah, bo ta un un kreyente di Tata, Yu, Spiritu Santu, ami ta un kreyente di Tata, Yu so, djai e banda tin unu ku ta Tata so. Anto, nos tur tres, mi ta warda bo kaba, bo boutismo ku bo hendenan, ami ta bin. Entonces, tabata bisa den nòmber di Tata, Yu, Spiritu Santu, mi ta boutisá bo. Anto, e hendenan ta sinta wak ku a bin laman gewoon pa bin lanta, nan ta mira e e kos. Nan ta mira, ah, ta pensa ku ta boutisá hende den Tata, Yu, Spiritu Santu. Despues bo a kaba, ami a bini, Anto mi ta bautisa, no, Tata ku Yu so. Despues djei a banda unu e ta menshona ku ta e Tata so. Dus e ta un konfushon, pasobra ta kua ta kua awor. Tres boutismo riba e mesun sabat, pero den diferente forma. Keme e ta un kos ku bo mester meet it, manera bo a bisa. Ok, dus esaki mi a djis pone riba screen pa esnan ku ke wak bek. 25 yanüari El a wòrdu grabá, nos ruman Alexis a presentá e parti di Tata ku Yu, ok, Ken ta bo Dios? Anto, sí, anto kinan si mi riba pantaya bo ta mira e link, bo por pause despues, bai wak e serie, e playlist bèk, ok, kada un ta un. Akinan si mira tambe, mi tambe deal kuné bèk den 2018 tambe 2022, henter un serie riba e parti, p'esei awe nos no ta bai den e tata ku yu mas, so e nos tantu Alexis komo ami ya trese un serie riba dje, bo a ke bèk, anto nos ta gewoon sigui, ok, nos mester mira bèk. Ok, pero awo papu e enemigo tin su kartanan riba mesa, nos ta mira riba pantaya, diferente versikulo e ta wak kon e ta bai hunga kuné. Ok, dus e ta hunga ku nan, nos ta mira e riba pantaya, nos ta zoom djariba, den banda bo ta mira ta versnan. Pasobra e konosé Beibel, eh? Sigur, sigur. Ora bon ta e spiritunan engañoso, e ta hunga ku e kartanan, wak, ok, laat mi kue twis Isaías, bòltu Deuteronomio seis kuater, kambia dos Korintio tres diesshete. Dus e ta hunga, wak den su man, Ja. Dos Korintio tres diesshete, laat mi zoom in un tiki mas, pa bo mira Kon e ta hunga ke vèrsnan? E ta twist nan. Anto awor, p'esei ta bisa nos pa Satanas no tuma bentaha riba nos paso su trikinan no ta deskonosí pa nos. Pa ken? Pa esnan ku ta studia e Palabra. Pa esnan ku ta den e fe ku konosé bèrdat mester por siña e trikinan dje enemigu aki. Ta p'esei awe nos tin zoom riba esaki pa wak kua ta fit. Ok, enton mi ta bula bai un tiki mas lihe, Dos Timoteo tres diesinku, enton esaki ta e klave awe, ku ki ku for di infansia bo a konosé Skrituranan Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba bo na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. Ke men, kiko Skritura ta hasi ku nos awe, televidente? Hasi nos sabí pa ku salbashon ku ta den Kristu Hesus òf ku pa medio di fe den Kristu Hesus. Ok, dus finalmente nos ta mira awe paso bo a papia ori di e e e sistema modalista si e ta fit. Right? Anto e ori e ta bay hiba nos tambe ori pa bo bek kon e ora ey e mundo aki a kai den pika. Anto kon kua ta e modelo Of kua ta e plan nobo pa salba hende? Pasobra einan, si nos bai bek einan, nos por piska entro saka afó otro kua ta e modelo ku ta funshoná, ku nos ta mira den Beibel ku ta bes ta play out pa salba nos. Sigur, sigur. Nos ta mir'é? Anto p'esei mi a bai un ratu na Eva. Ok, nos no ta bai lesa tur kos, pasobra nos sa kaba, Eva kome, e mester a kome, ok, e kolebra gañ'é, el a kai den su trampa, ok, mi ta skep esei, el a kome, Su wowo a habri, el a ofresé su esposa tambe huntu kuné el a kome. Dus ki Eva a hasi? Paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrina di demoño. Ke men ta tin un doktrina di Dios, no kome, su dia bo kome lo bo muri sigur, pero Eva a. Bai bai paga atenshon. Anto, bo sa Pablo e koki ta, ta p'esei awe tin hopi hende engañá den asuntu, paso nan ta kere ku nan por ful e enemigu, hunga ku e enemigu, ker sa ku e enemigu ta nan pareu. E enemigu no ta nos pareu. Kòrda bon, e chabolito aki, mi rumannan ta años, kòrda bon, ami 43 mi tin, bo tambe, den mi un edat mi. Dus wak nos ta mucha banda di di enemigo ku tin miles di aña kaba na bida ta bai astusia diabóliko ku no tin ku yasi kuné. E konosé Dios, konosé Beibel, el a mira kon e apòstelnan a skibié. Dus wak nos no por hunga ku enemigo. E ta tumba nos no. Dus el a tumba un un pareha, mi ruman Pablo, perfekto. Den perfekshon, promé ku piká, Ku kita para pa nos? Ke men dos doktrina ta bayendo. Ok, siendo ku tin un kurpa, un spiritu, meskos boso tambe wòrdu yamá den un speransa di boso yamada, un Señor, un fe, un boutismo, un Dios i Tata den tur, ken ta riba tur i dor di tur. Ke men, wak, ta dos doktrina, òf mihó bisa mas ku un doktrina, versus e doktrina korekto, ta bai rònt. Anto e ora ei nos tin e Spiritu Santu pa bo. So esaki ya kaba awor nos ta nos ta kuminsá drenta den e plan di salbashon. Spiritu Santu ta hopi importante. Pasobra e ta bisa den vèrs diestres di Juan diesseis, Ma ora ku e Spiritu di bèrdat bin, E lo guia boso den tur e bèrdat. Ke men, den e doktrinanan ku ta bai bini awoki, bo mester tin e bèrdat, kual ta e Spiritu Santu so por guia bo den dje, sino bo no ta make sense di e doktrinanan ku tin. Anto, enemigu ta manda su, òf mihó bisa Dios ta permití ora nos ta keda kabes duru asina, e ta manda un influensia di eror pa nos kere mentira òf kere doktrina dje enemigu. Hopi importante. Dus akinanan mi ta skep esakinan, anto mi ta yega akinanan. E ta bisa no nos ta di Dios, esun ku konosé Dios ta skucha nos, esun ku no ta di Dios no ta skucha nos. Na esaki nos konosé e spiritu di bèrdat i e spiritu di eror. Awor den e modelo ku bo ta bai zoom in awe, mi ruman Papu, einan nos ta bai wak Ta kua e ora ei ta e spiritu, e spiritu di bèrdat ta presentá òf kua e spiritu di eror ta presentá? Ok, la mi mi sa si bo ke zoom in den bo PowerPoint. Promé ku mi kue esun di mi sigui bai tin un parti importante ku mi ke kue, pero mi ke mi ke p'e drenta sinta promé. Pasobra mi ta kere Steven wak papiando di papiando di salbashon ya bo a kuminsá ke men di Tek kaba un tiki riba e historia di Adam ku Eva. Wak, nos sa ku Beibel ta bisa ku Dios a krea hende segun Su imágen i segun Su semehansa. Ke men ku otro palabra, Dios kreando hende, Dios ta krea hende un manera, ya, den e buki di Salmo ocho versíkulo sinku i versíkulo seis, Ya, e ta bisa ta kiko hende ta ku bo ta kòrda di dje i e yu di hende ku bo ta hasi kaso di dje. Sinembargo, bo a hasié un poko ménos ku e angelnan i, aki nan ta bira interesante, i ta koron'é ku gloria i onor. Ya? Ke men Steven wak, Dios a krea nos den su imágen i semehansa, pero akinanan David ta añadí, e ta bisa nos ku Dios a traele Poko ménos. Ya, ménos ku e angelnan, pero e ta koron'é ku gloria. Ya? Dus, ku otro palabra, wak, kiko ta nifiká koron'é ku gloria? Ora ku nos wak bíblikamente, Ami di scambiele, anto e televidentesnan por gewoon skibi e versiculonan aki, ya nos por move un tiki mas lihe. E gloria di Dios, ora cu nos analisa den e capitulonan aki y y y den henter Bijbel, nos lo nota cu Dios su gloria ta Dios su karakter. Ya? Dus ku otro palabra, nos tin ku puntra nos mes, ok, Dios a krea hende den su imagen i semehansa, El a koron'é ku gloria, ke men ku otro palabra, El a pone òf stablesé su karakter den e mente di hende. Anto e ora ei, Beibel ta bisa nos kiko Dios su karakter ta, tòg? E ta bisa nos den promé Juan kapítulo kuater versíkulo ocho, Dios. ta amor. Ke men ku otro palabra, keridos, ora Dios a krea hende segun su imágen i su semehansa, ya, hende a wòrdu kreá práktikamente ku e imágen moral di Dios den dje. Ya? Ke men ku otro palabra, wak, Dios ta amor, Dios a krea hende, ya, ku e karakter aki den dje. Awor, bo sa, tin algu sumamente importante ku mi ke, mi ke mustra bo awe, awe tardi akinanan, pasobra, wak, bo sa, wak un ratu nos ta move, anto mi ta bin un bes aki riba dje. Ya? Nos ta mira kinanan, ya, e imágen moral di Dios, ya. Ta su karakter santu reflehá den hende. Anto e ta inkluí amor, hustisia. Ora nos wak den Skritura, ya, e ta inkluí santidat, bèrdat, fidelidat. Dus, e imágen aki ta lokual ku Dios a krea hende kuné, ya, ku mester a reflehá Dios su karakter den nos. Ya? Awor, ora ku nos wak, por ehèmpel, Jeremias, kapítulo nuebe, versíkulo 24, ya, mi ta move un tiki pa nos dis tin un, un, un picture un tiki pa nos por move un beki riba dje, ya? So nos ta purba na stablesé awor aki kiko a sosodé, anto ta dikon eigenlijk hustifikashon pa medio di fe a bira nesesario. Ya? Tende, e ta bisa, Asina Señor ta bisa, No laga un hende sabí gaba di su sabiduria, i no laga e hende poderoso gaba di su poder. No laga un hende riku gaba di su rikesa, ma laga esun ku ta gaba, gaba den esaki, ku e ta komprondé i konosé mi, ku ami ta Señor, kende ta mustra, skucha bon, miserikòrdia Huisio i hustisia riba tera, pasobra mi tin delisia den e kosnan aki, Señor ta deklará. Bo a mira? Ke men, ku otro palabra, ora ku Dios a krea hende den su imagen i semehansa, koron'é ku gloria, ya, pone su karakter den dje, su imagen moral den dje, keridos, ya, E ta mustra nos akinanan, ya, kiko ta nifiká Of mihó bisa kiko Dios ta all about? Anteor pa bo haña un bista kiko hende mester reflehá. Ke men loke Dios ta bisa kinan di dje mes ta lokual ku hende tin ku reflehá den nan karakter, miserikòrdia, huisio i hustisia. Ok? So esaki ta lokual ku hende tabata ta na prinsipio. Ok? Dus, ku otro palabra, wak, Kreá den e semehansa ei, nos ta mira, wak bon, Dios a pone un limitashon den e hòfi di Eden, di tur palu bo mag kome libramente, pero e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Anto ki ta pasa? E resultado tabata ta despues ku Beibel ta bisa ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda. Bo a mira? Steven a kai bisa awor, Spiritu engañoso, pasobra Dios a bisa bon kla ku hopi siguransa ku dia bo kome, morto lo ta 100% sigur. Ya? Pero awor e muhé ta mira, e ta tende ke e enemigu ta bis'é. Anto ta pa bo mira ku ki tipo di enemigu nos ta deal, pasobra ta un enemigu ku por buta a, ku por saka bo fo'i lo bo muri sigur pa bo mira e palu, ya, bon pa kuminda. Ya, ku tabata un delisia pa bista, anto deseabel pa hasiende bira sabí. Ta pa bo komprondé kon diabel a trose e Palabra di Dios, ya, ku ya Eva mes den su perfekshon ya en por a distinguí mas kiko ta bèrdat for di eror. Ya, pasobra pa bo sali for di lo bo muri sigur. Anto mira otro ko, kerido, diabel a bisti bo un bril ku ta kompletamente, eh, siega bo kompletamente. Ya. El a kome fo'i dje fruta, anto el a duna su esposo tambe huntu kuné. Nan a kome, Beibel ta bisa, ya, ku otro palabra, o si nos por bis'é den palabra, nan a transgresá Dios su mandamentu, i den e kuadro ei, Pablo ta bisa nos den Romano 3 versíkulo 23, ku tur a peka i tur ta falta e gloria di Dios. Bo a mira? Ke men di. Ta sumamente importante, ya, pa nos por komprondé, wak, Pablo ta, eh, e ta, Pablo ora e ta nara den Romanos sinku diesnuebe tambe ta bisa, Pasobra meskos ku dor di desobedensia di esun hende hopi a wòrdu hasí pekadó, asina tambe dor di obedensia di esun hopi lo wòrdu hasí hustu. Ya, ke men di, ta pa bo mira ku lokual ku a sosodé na prinsipio, keridos, ya, a pone e rasa humano den un posishon kaminda ya, laat mi bisa asina aki, nan a kumpra òf tuma un debe riba nan kurpa ku nan mes no por a paga. Ya? Pero laga mi bai un tiki mas profundo ku bo awor aki pa bo komprondé realmente kiko a sosodé. Ya? Mi ke pa bo dis skibi riba bo papel i bira ku mi un ratu den e buki di Romano, sorry, sí, Romano capítulo diestres, anto nos ta lesa versículo ocho i versículo dies. Romano diestres, ocho i diestres, toch? Sí. Escribe di Romano diestres, versículo ocho ku versículo dies. Ok. Ok, laga nos ban wak ke ta bisa. E kos aki ta sumamente profundo, keridos, pa nos por komprondé dikon hende mester di hustifikashon pa medio di fe. Ok, Romano dies, ocho i diestres. Ok. Romano diestres. Sí, versíkulo ocho i versíkulo dies. Ok, nos ta bai. E ta bisa, No, no debe ningun hende nada, sino solamente pa stima otro, pasobra esun ku stima su próhimo a kumpli ku lei. Despues ta bisa, Laga nos komportá nos mes desentemente manera den dia, no den parandamentu i den buracheria, no den inmoralidat seksual i den sensualidat, no den pleitu i envidia. Bueno, mi ke sa parece otro go. Versículo dies. Uma bula net. Sí, amor, sorry. Amor no ta hasi daño na próhimo, p'esei amor ta e kumplimentu di lei. Ok, keridos, pensa ku mi un ratu i laga nos beredeneer. Ok? Pablo ta bisa kinan den e versíkulonan aki ku esun ku ta stima a kumpli ku lei. Despues den versíkulo dies e ta bira bin e ta bisa, Amor no ta hasi daño na su próhimo, p'esei amor ta e kumplimentu di lei. Ke men, ku otro palabra, Pablo ta papiando akinanan di algu mas ayá ku djis komportashon di hende. Ya? Ku ora bon, no laga nos lubidá, Dios a krea hende den su imágen i semehansa. Ku ta nifiká ku Dios a a Dios a kre'ele ku Dios su imágen moral den dje. Dios a kre'é ku Dios su karakter den dje. Dios su karakter ta amor. Ya? Awor wak awor. Pablo ta bisa kinanan amor ta e kumplimentu di lei. Ke bena di a ménos ku un hende ta stima e no a kumpli ku lei práktikamente. Paso t'esei ta e kumplimentu di lei. Ke men ku otro palabra nos por bisa, amor ta e lei. Ok? Awor, Pablo ta bisa, nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ok? Awor, e gloria di Dios nos a bisa awor ta Dios su karakter. Ya? So, awor, si amor ta kumplimentu di lei, keridos, Anto nos a pèrdè e gloria di Dios, nos a pèrdè e karakter di Dios, nos a pèrdè e amor ei for di den nos. Ya? Kon e hende awor por kumpli ku e lei di Dios? Pasobra e no tin'é, siendo ku amor ta e kumplimentu dje lei di Dios. Ke mende awor, per definitsi, ya, pa naturalesa awor e hende ta un pekador. Bo ta comprende? Ke men di, apesar ke no a peka manera Adam a peka, ya, e ta un pekador by nature, ya, anke ku ainda no by reality paso e no a komete piká ainda manera Adam a komete. Ta p'esei Romanos sinku diesnuebe bo sa tin un palabra masha triki den e versíkulo ei. Kual ta e palabra na ingles nan e palabra ta made, ya? Dus dor di e desobedensia di esun hende, hopi a wòrdu hasi pekador, ya? Made sinners, ya? Anto den e mesun rosea ta bisa tambe ku ta pa pa medio di e obedensia di esun hende, hopi a wòrdu hasi hustu. Awor bo sa e palabra made ei, ya? E ta un palabra masha triki pasobra ora ku nos wak e nifikashon di dje, ya, den e original griego, e no ta bisa ku e hendenan a wòrdu hasí by reality, nan a bira pekador òf nan a bira òf nan lo bira hustu, sino e palabra ta nifiká ku nan a wòrdu konsiderá òf nan a wòrdu, laga nos bisa, deklará, ya, tipo di palabranan asina ei, pa bo komprondé ku tantu e término made sinners komo e término made righteous, ya, no ta términonan, ya, ku nan ta bisa ku un palabra muilik, nan ta yam'el Nan no ta ontológikamente, ya, manera nos ta lese asina. Anto ta p'esei ta bon pa nos para ketu ora nos ta studia Skritura, ya. Pero na e momentu ku e hende awor ta kometé piká, e ta bira un pekador ontológikamente òf by reality. Ya, ke men di, paga bon atenshon, paso ta asina ei tambe ta pasa ora ku nos wòrdu hustifiká tambe. Nos no ta bira hustu by reality, sino nos ta wòrdu deklará hustu, nos ta bini mas despues riba dje. Ya? Pero ta sumamente importante pa nos sali stablesé esaki, keridos, ku hende a peka El a falta, e ta falta e gloria di Dios. Nos a bisa siman pasá ku e e faltamentu di e gloria di Dios aki, e ta algu ke men di ku a bira nos estado. Ya? Ke men di nos ta keda kai kòrtiku ora ta trata e gloria di Dios. Dikon? Pasobra nos ta bashí di Dios su gloria. Nos ta bashí di e karakter, bashí di amor, bo por bisa, nos ta bashí Di e lei di Dios no ta den nos kurason mas. Ta p'esei bo a ripará bon ku den den Beibel ora ta trata di e aliansa nobo, Dios tin ku skibi e lei riba nos kurason i den nos mentenan bèk. Paso nos a pèrd'é. Ya? Ke men ku otro palabra, keridos, loke ku a pasa ku hende, hamas i nunka e no por paga e debe aki riba su mes pasobra e ta falta algu ku Dios a kre'é kuné, ya, ku normalmente ora ku e para dilanti di e lei di Dios, ya, e ta den armonia kuné, pero awor aki pa motibu di transgreshon awor, nos un por para mas, paso nos den e kuadro ei pèrdiendo e karakter ei, nos no tin ningun hustisia di nos mes pa back up nos. Awor bo a menciona un, un parte hoy cu e ley, no? Bo a menciona e parte di e ley of amor ta cumplimento di ley. Juist. Anto, mi a corda back den Mateo 24, cu a bisa cu den fin di tempo amor di hopi lo fria. Anto e rei ta conta haci bo pa bo si Amor ta cumpliment di ley, anto pa colmo awo den ultimo tempo amor ta fria. E ta bovelo. Sigur, sigur. Ke men di ta, e ta con nos ta haci awo, ke e nan bo ta mira dicon un reivamento y un reforma ta hopi esencial, berdad? Juist, juist. Pa, pa opwek bek atrobe e amor. Anto mi ta corda tambe ne, ne era apostolico, e iglesia a sali top den amor. Mira ki ta un iglesia ku ora bo wak bo ta bisa no hende ki mester mester ta kristian. Sigur sigur. Bon testimonio Dios tabata añadi na e iglesia esnan ku mester a wòrdu salbá. Beibel ta bisa nos tur dia Dios tabata añadi. E iglesia tabata bon mirá den komunidat tur kaminda paso amor tabata ta tòp den e iglesia ei. Tambe un kumplimentu di lei ku no tin ku hasi kuné. Dus ora bo wak enton despues Dios a reprendé meun iglesia. El a bisa wak E e e ke men bosan e amor a fria, bai bek na e promé amor. Sí, sigur, sigur. Ah, bai bek atrobe na kumplimentu dje lei. Pasobra amor ta kumplimentu dje lei. Amen. Ke men kon awe nos por papia di kumplimentu di lei sin amor? Ja. Siendo ku Dios a manda Iglesia Apostoliko reprendé, bis'é bai bèk na e promé amor, i pa kolmo de los kolmo, ata ata Beibel bisa bo ku den último tempu amor di hopi lo fria. Juist, Ke men juist. nos tin un trabou duru bira wan papu di Sigur, buska sigur, e sigur, amor sigur. den Kristu, pasa tempu, Yes. pa pa yega na reflehá e e karakter di Hesus ei. Ok, ku nos no tin automatis di nos mes, nos tin ku Dios awor trahando den nos, obrando awor den nos awor, lo E awor su boluntat, tantu pa ke komo pa hasi ei, E tin e obra ku e den Sigur, nos, sigur, pasobra sigur, nos no sigur. tin e di nos mes. Sigur, sigur. I wak, ta esei ta eksaktamente tambe loke Dios ke hasi den e plan di salbashon. E ke restourá bèk e imágen aki den nos. Ya? Awor, Steven, papiando di lokual ka pasa ku hende, ya, e pregunta aki ku mi ta bai mustra awor aki riba nos skèrm aki nana, ta e pregunta importante, ya? Ate aki, ya? Un pregunta ku a wòrdu hasi den e buki di Jòb. Una bes ku e hende a pèrdè gloria di Dios, ya, e no ta mas manera Dios a kre'é. E pregunta prinsipal ta, Kon anto un hende por ta hustu dilanti di Dios? Bon pregunta. Ya? Òf kon esun ka nase di muhé por ta puru? Ya? Pasobra den e buki di Salmo 143, Sí, versíkulo un ku dos, e ta bisa, Tende mi orashon, o Señor, skucha mi súplikanan, kontestá mi den bo fieldat, den bo hustisia, i no drenta den huisio ku bo sirbidó, pasobra den bo bista ningun hende bibu no ta hustu. Ya? Dus, e pregunta ta bira esensial. Kon anto? Kon anto e hende por ta hustu dilanti di Dios? Awor, den promé ku bo sigui bai, Dios ta p'esei atrobe biniendo bèk, e e e e ta importante bo pa nos kere e modelo korekto. Juist. Ma mira paso si no bo bo ta fail no paso manera bo bo a kue Juan diesshete tres konosé Dios ta bida eterno of konosé Dios i Cristo kende bo a manda ta bida eterno dus e konosementu di Dios ta hopi esensial tambe pa ora nos ta trata ku hustifikashon pa medio di fe. Juist. Of es mas lo bo no komprendé hustifikashon pa medio di fe sin sin konosé Kon kon e plan di salbashon tin ka kon Dios ta funshoná. Juist, Ok, juist, so, of juist. ya, laat ons bisa asin ki, Dios ta Dios, ya, segun nos e konosementu Dios ta deal ku nos, pero e problema ta bini ora ku mi kuminsá siña hende un otro modèl Juist, fuera dje modèl bíbliko. juist. Pasobra yo mi ta mi ta pushando hende den un otro straatje Sigur, sigur. ku ta bai end up eigenlijk den perdishon. Juist. Anto e ora ei Steven e ta bira un otro evangelio. Sí. Ya, anto Pablo di. Ta un maldishon. Juist, ken ku bini ku un otro evangelio ku no ta esun ku nos a prediká, e ku esei a maldishoná. Juist. Ya, pasobra e evangelio aki, Pablo di, e ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere. Juist, juist. Tantu p'e e e e e e e pagano komo pa e hudiu. Ya. Ya. Tur dos e ta poder di Dios pa esun ku kere, e poder aki ta wòrdu kompletamente pone na su disposishon pa asina e por restourá e hende aki kompletamente bèk manera Dios ke mir'é. Juist, juist. No, ta bèrdat. P'esei mi a bisa hoy, e hende tin be, wak, un hende ku no sa mashá di e asuntu, E ta kere loke e ta kere te n'e punto ku e ta el a komprondé e kos. Ya, Dios ta kana kuné. Sigur, sigur. Ne a bisa bo, Dios, Dios no ta bai kondené pasobra e no ta sa e ko, pasobra no ta ke e no ta ke, gewoon e no a yega na sa e ko. Pero awor ami sa e ko, m'a kai fo'i fe, laga mi pone dje forma ei, m'a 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 bai tras e spiritunan engañoso, awor mi ta siña otro hendenan un otro evangelio ku eigenlijk no tin poder, wak, no ta e stèm haltu ta duna e mensahe poder. No, precies. Ni e stem abou, Juist. ni e cara bunita, Sigur, sigur. ni feita of keda sin feita, sino e mensahe plain den Scritura manera e ta, te coi ta, ta, ta poder. Juist. Right? So tin bia por ta mi bisa, e, e si mi. papia ku outoridat, e mensahe ku no tin outoridat ta haña outoridat. E ta bira asina. Ke men di kon anto e ora ei papu e e e model kua ta fit e ora ei, kon anto hende por ta hustu? Juist, juist. Anto t'esei eksaktamente, Steven, ta e kern eigenlijk di e studio aki. Pasobra nos ta bai wak, laga nos bisa, kua model e e e e asunto aki ta pas den dje. Ya? Pasobra, wak, ta sumamente importante pa nos tin e model korekto. Pasobra ta un model tin ku ta hiba na salbashon. No tin dos. No. Ya? Anto Dios a deskribí kla den su Palabra kua ta e modèl. Ya? Awor wak. Paso papiando over di salbashon, ta importante e ora ei tambe, ya ku bo a kuminsá tòch awor anto dor ku e tema ta The Godhead i hustifikashon pa medio di fe, nos tin ku bai wak i stablesé kon e salbashon aki ta play out. Ya? Ke men di, kiko tin, kiko Dios eigenlijk, kon e ta, kon e ta operá den su mes pa por trese e salbashon aki na hende? Ya? So, papiando di hustifikashon pa medio di fe, Steven, bo sa na mi bai mesora bula bai na na mesora na dje. Pasobra e término aki, hustifikashon, e ta un término eigenlijk, manera nan ta bisa, un término legal òf forénsiko, ke men ku otro palabra, e ta pertenesiente na òf e ta relatá ku korte di hustisia, ya, òf korte di lei. Ok? Dus, e eskritornan bíbliko nan a kue un término práktikamente di e mundu ei di korte di hustisia òf korte di lei, ya, i a us'é práktikamente den lenguahe bíbliko. Ya. Bo a komprendé? Awor wak. Si e ta relatá na korte di hustisia, Steven, Esei ta nifiká ku ora nos wak un korte di hustisia, bo ta mira ku tin diferente, ya, personanan envolví den un korte di hustisia. Ya, bo tin un hues sintá enanan ku ta husga. Bo tin e esun Laga nos bisa e offender, manera nan ta bisa na ingles, ya, ke men esun ku ta eigenlijk pará dilanti di korte nanan, i huntu kuné bo tin un abogado. Ke men nos tin dos un meimei pará. Juist. Pero dos ya kabe nan, dus e hues, esun ku ta defendé e akusador den banda. Juist. Dus tin, ya nos tin un par kabe. Juist. Ya, ke men di tin diferente hende envolví. Ya. Ya? Si. So, e pregunta ta e ora ei, si e skritornan bíbliko ta kue un término for di e mundu di korte di hustisia i ta tresele hinkele den un bachi bíbliko? Ya? E pregunta ta, Dios eigenlijk e ora ei ta e bista aki e ke duna nos tambe ora ta trata e tópiko di hustifikashon pa medio di fe den términonan bíbliko? Ya. Sigur, sigur. Ke men di ora nos wak, anto akinan ya kaba nos a kuminsá wak pa loke ta trata e modèl. E modèl eigenlijk bo a menshoná bo ku ya kaba ta mustra nos ku ta inkluí mas ku un. Juist. Pa pa loke ta trata salbashon. Dus den e korte, wanneer nos ta mira den e korte aki, mi ruman Papu bo a menshoná ta e hues, bo a menshoná abogado, esun ku ta defendé e esun inhusto òf e pekador òf esun ku a bini ku ekis delito. Oke, dus ya kaba. Den e rol di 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 nos bisa corte aki no por tin un hues so. Of no por tin un abogado so. Right? Sino e ta e ta e ta legal. Bo koba dus berdad nos por sigui wak den e setting aki. Juist. So e ora ei e men di wak e ta e ta e ta esencial pa nos por stablesé esaki ki nan fo'i prinsipio, ku ora nos ta papia di hustifikashon, nos ta papiando di un término legal òf forénsiko. Manera nos a kaba di bisa awor, e ta un término ku ta pertenesiente na òf e ta relatá ku korte di hustisia. Manera por ehèmpel awor aki un tèks di Beibel ta bini na mi mente papiando di korte di hustisia, Daniel kapítulo shete versíkulo nuebe i dies ta bini na mente, kaminda ku Daniel ta mira den vishon un sekshon, ya, di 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 korte, eh, di hustisia ta sinta, ya, angelnan rondó, ya, Tur enanan pa e presensiá e kaso ku ta bai tin, ya, bukinan ta wòrdu habrí. Ke men di, rumannan, algu sumamente interesante ta sosodiendo kinanan, ya. So, atrobe e e e e e e e e apòstelnan, nan ta kue un término, ya, for di e mundu di korte di hustisia òf korte di lei i nan ta hasiele keridos òf nan ta tresele práktikamente ya den e mundu bíbliko. Ok? Es un object lesson. Juist. Ja. Ok? So, e pregunta ku nos ta nos ta bezig ta analisando na e momentunan aki awor aki ta, ke ben di si nan a kue tresé kinanan, Ta nifiká e ora ei ku Dios tambe ta deal di e mesun forma aki den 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 su ròl práktikamente ora ta trata hustifikashon pa medio di fe? Anto esei ta masha importante mes, ya. Laga nos dis wak ke men di algun kosnan, si bo wak bon akinanan, a, mi ta dis usa un ratu e e vershon New International Version akinanan, si bo wak bon, e ta bisa den e versíkulo 20 di Romano 3, ya, usando e palabra justify, e ta bisa, Therefore, no one will be declared righteous in God's sight. Ya? So, ora ku nos para ketu pa nos wak e definishon di e palabra aki, justified, nos ta mira kla kaba, ya, ku asta e lexicon, ya, e ta mustra ku e palabra ta, e ta nifiká pa deklará hustu. Ya? Ke men un hende ku ta, laga nos bisa, e ta kulpabel n'e momentunan ei te ora ku nan prufe laga nos bisa inosente. Ya? So, ta sumamente importante keridos pa nos sa ku hepa Dios ta bezig ta deal wak. Ora bon, si tin ku wòrdu deklará hustu, E hende mes no por deklará su mes hustu. E tin ku wòrdu. E tin ku wòrdu deklará hustu. Juist. Ok? So, laga nos sigui avansá. Ora ku nos wak bíblikamente, keridos, ya, nos a mira definishon awor ei, ya. Unu di e definishonnan di hustifikashon ta wòrdu deklará hustu, nos a kaba di mira e awor ei, ok. Pero ora nos wak den Beibel tambe, nos ta haña tambe ku hustifikashon ta nifiká tambe pordon pa piká òf pordon di piká. Si nos lesa Salmo 32, òf si nos wak, sí, si nos ta lesa Salmo 32, ya, David ta bisa, Bendishoná ta esun kende su transgreshon ta pordoná, kende su piká ta tapá. Ya? Awor, relatando òf sitando e mesun kos akí bèk, Pablo tambe ta us'el den Romano kapítulo 4, anto e ta bisa den e versíkulo 7, Bendishoná ta esnan kende nan transgreshonnan a wòrdu pordoná i kende nan pikánan a wòrdu. tapá. Ya? So, hustifikashon ta pordon di piká tambe. Ya? Ke men dos kos, pordon di piká i wòrdu deklará hustu. Ok? So, den e kuadro ei nos por bisa ku ora ku e pekador wòrdu hustifiká pa medio di fe, Dios ta pordon'é i ta deklar'é praktikamente hustu. Ya? E no ta, pero pa motibu di e méritonan di Cristo, òf laga mi bisa bo asina aki, pa motibu ku, nos a lesa un versíkulo awor tambe den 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 Romanos sinku diesnuebe, ku ora bon, ta dor di e obedensia di esun hende, Hopi. hopi lo wòrdu hasí òf konstituí komo hustu. Bo a mira? Ke men di, ta e obedensia ku Kristu a demostrá, e obedensia perfekto ei, ku e por laga nos bisa pone na ami ku bo su kuenta, anto e ora ei Dios, na, pa na, laga nos ponel asina aki, pa nos por keda den e, den e trend di lokual ku nos a kuminsá kuné. E, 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 e gloria perfekto di Kristu, ya, e amor, e karakter di Kristu, T'esei ta lokual ku Kristu ta pone na na kuenta di e pekador. Ya, su obedensia perfekto. Ya, su karakter perfekto, santu i hustu e ta pone na lugá di e desobedensia, e imperfekshon, e insantidat, e inhustisia di e pekador. Anto ta den e kuadro ei ku Dios por, eh, aseptá e pekador Pa motibu ku Kristu su hustisia òf su gloria òf su karakter ta kubrié. Ba mira? Nos a nos a nos a kontestá e pregunta djawe. Kon un hende por wòrdu hasí hustu? Dus ku otro palabra, keridos, nos ta wòrdu deklará hustu dor di Dios, anto den e kuadro ei awor, wak, e hustisia aki e ta bira e fundeshi awor, e plataforma awor, pasobra wak, Dios ta duna nos un plataforma òf un ondergrond stabil pa nos por edifiká karakter riba dje. No, sí, un fundeshi. Pero awor, mirando esaki, pasobra, manera bo a menshoná hoy, of la, e wak, so mi tinha tambe ergens di mi PowerPoint, of no, mi bot'é gewoon asina aki, despues mi ta kaba i kohe den un otro sekshon. Sí. Dus akinan awor, e Juan Pablo dus e ora ei, Dio, laga mi bisa e hende bo ta muri, Of manera Ezekiel diesocho binti ta bisa, e persona ku peka lo muri. Entonces ta individual, por eso ta bisa, e yu hòmber lo no karga kastigu pa e inikidat di e tata, ni e tata lo no karga pa kastigu pa e inikidat di e yu hòmber. Dus kada hende, manera Pablo ta bisa nos, tur lo paresé dilanti di e tribunal di Cristo. Ke men, nan a peka, Adam ku Eva. Right? Nan, nan fayo, nan piká, nan loke nan hasi, ta konta wo òf a bederf henter e kos. Juist. Right? Ta daña e imágen di hende manera bo splika. Dus eigenlijk awor per definitsie nos tin ku muri. Ja. No tin uitweg. Morto tin ku kai pasobra e pago di piká ta morto. Juist. Dus kon hasi awor? Bo mir'é? Kon Eigenlijk siendo ku m'a peka, siendo ku nos karakter ta manchá, tòg awe nos por papia di salbashon, òf kon nos por papia di bida eterno, siendo pekador òf siendo a peka òf eigenlijk manera nos bisa bo ta nanse ku e naturalesa, naturalesa pekaminoso, es un naturalesa ku ta kondená eigenlijk, kon awor pa hasi? Anto einan bo ta mira kon importante Hesus ora e kòm in picture, Kon importante, p'esei bèrdat, henter Skritura ta pòi nos na unda? Bèk na Kristu. E no tin otro kaminda pa hiba nos. Na Kristu, pero wak awo, dus, anto anto wak e parti vervelu di nos komo ser humano, Génesis tres diesshete, e ora ei di e ora ei wowo di nan tur dos a habri, Dus awor nan a kuminsá mira na e estado sin, sin, sin e gloria, i nan tabata sa ku nan tabata sunú, i nan a kose blachi di figo pega na otro i a traha lantera pa nan mes. Dus awor nan a traha un forma propio pa deal ku e asuntu. Nan a traha un un propio plan di salbashon. Un propio evangelio. Tur kos propio, pero awor Dios awor den versíkulo 21 tin ku mustra nan ku no a tende e lokual boso a pega e evangelio di bosan, e modelo di bosnan ei, e a seta kua di evangelio ku nos a presentá awor is un di nan tres, e tin dos ku no ta fit. Ke mi tin ku hiba bo na e modelo korekto. Anto ta bisa e ora ei, i Señor Dios a traha bistí di kueru pa Adam i su esposa i bisti nan. Dus Dios awor ta mustrando esaki ta e modelo awor. A mir'é? Dus pa motibu di piká nan mester a bandoná e hòfi, pero kiko awor? Nan lo a keda sin speransa? No, pasobra Dios a duna tòg un speransa, kual finalmente nos ta haña den e mesun kapítulo promé ku el a saka nan, el a bisa nan, Tende, lo mi pone enemistat entre abo I e muhé, entre bo simia i su simia, e lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi pia. Ke men awe, papu, nos tin speransa. Nos tin un evangelio, òf mihó bisá, un bon nobo pa pa nos mes i pa presentá nos sobrá ku Kristu Hesus awor a bini, el a muri na nos lugá, pa awe den dje awor nos por wòrdu hustifiká, nos por wòrdu pordoná, nos por para awor, no ku nos hustisia ke ta bai, pero esun di Kristu. Ke men masha bunita mes Hebreo nuebe bintidos tambe ta bis'é, en, e mi a lubida e bot'é na papiamentu, and almost all things are by law, dus Tur kos pa medio di lei ta wòrdu purifiká ku sanger, pero sin deramamentu di sanger no tin perdon di piká. Dus un tin ku bin, un tin ku ku awor wak, ken tin ku bin? Ya. Pasobra wak, bo sa kiko ta e kos, Steven? Ta e nanan mi kier a yega tambe. Pasobra si nos ta papiando ya kaba di ku Unu mester a intervení òf intermediá, ya, pa e por laga nos bisa, laat mi pone asina aki, kon nos ta pone e palabra, no no saka kara pero Sí, un mester a representá. Juist, dus nos ta kuminsá na drenta i mira ku lokual ku nos a papia wor di korte di hustisia, el a kuminsá play out kaba. Ya, pasobra nos ta haña nos awor ku un ku ta intermediá pa un otro. Ya, dus bo no por papia di laga nos bisa hustifikashon sin papia enkuanto di e kosnan ei ku ta involukrá den e proseso di hustifikashon di e pekador. Ya? Ke men di, no, no ta un kos ku, laga nos bisa, e no ta un kos ku nos tin ku pas'é por alto, pasobra pas'é por alto, keridos, Eigenlijk e ora ei bo por bisa nos ta pasa nos ta pasa por alto kompleto e plan di salbashon. Ya? Dus e elementonan aki bo mester tin den nan. Fe ora ku tin unu ku ta kulpabel, ya, mester tin unu ku ta defendé i tin unu ku ta husg'é. Ya. Ya. Dus nos ta mira e ora ei Cristo ho, e ta bin para dilanti, lo pone kai fo. Ya. Cristo a bin para dilanti awo atrobe awo, dus komo awo aki e ta bin tuma, pasobra ora bo manera mi a menshoná awo e powerpoint, sorry televidente, el a kai afó e computer atrobe, pero ok, e e laga nos bisa Cristo awo, pasobra un sangre mester wòrdu deramá, dus mester tin un sakrifisio awo, òf uno awo ku tin bai representá, manera mi a menshoná awo e hende E tin ku bay banto e nana mi ta haña interesante papo e Filipensia dos. Masha bunita mes e den ta splika kon awor Cristo ta baha bini anto fe unda e ta bini e nan si gewoon bon ya laga nos bisa fisikamente el a tuma e kurpa di hende pero fo'i unda e ta bin. Anto e nan ta bira interesante pasobra no ta gewoon hende. Bo sa kita ku? Anto Steven, ora ku bo kabi lesa e versíkulo den Filipense aki, lo ta great e ora ei pasobra wak, ya nos ta bisando akinan kaba ku den un korte di hustisia tin diferente hende involukrá den e proseso. Anto mi ta kere lo ta great pa nos ban stablesé. ku si esei ta un realidat den Dios. Ja. Sí, sí. Ja? Juist. Ke no ta un fiction of gewoon un historia of un kuenta. Sigur, sigur. Pero si e ta realidat. Anto awor, e ta bisa nos den, laga mi wak si bo por, ken ke, esui. Tante mi ta lesa, Filipenses 2, ta enriammer awe ta. E ta bisa, kende aunke, dus mi ta lesando Filipensia 2, 6, bai abou, e ta bisa, kende aunke e tabata eksistí den for den forma di Dios, no a konsiderá igualdat ku Dios algu pa tene na dje. Dus, ki ki nos por sali mira akinan? Mi ruman Pablo, kende aunke ta e tabata eksistí den forma di Dios, no a konsiderá igualdat ku Dios algu pa tene na dje. Di mes e versíkulo sinku ta bisa ku ta Hesus e ta papiando di dje. Keme Hesus ta e ta e ta excelente, bisa e tei. Pero di e no ta aki bou, nos bisa físiko, pero e tei komo persona den shelu. Dus awor e no ta konsiderá su mes igualdat ku Dios, ma versíkulo shete ta bisa awor e ta bandoná su mes gloria, tumando forma di un sirbidó, siendo trahá den e semehansa di hende i hañando su mes den kondishon di hende el humiyá su mes dor di bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. Ke men Dios awor, tumando forma di hende, anto awor bira hende, anto pasa den e mundu aki, muri na lugá di hende. Awor wak, si bo a menshoná awor i tin un wes i tin un abogado, Anto yori Hesus tambe di un di di nan bisa di un manera of otro su sacrificio mester wordo aproba. Awor pa ken e ta wordo aproba awor? Paso e ta akinan. El a tuma e curpa di hende. Awor e tambe mester wordo huzga, aproba of si su sacrificio ta perfecto si of no. Dus e ora ey Bo tin Hesus. Ken ta esun awor ku ta aprobá òf husga e kaso? Juist, juist. Ya, ta pregunta, pregunta esensial ku tin ku haña un kontesta tambe ke men di satisfaktorio riba dje. Ya. Anto wak, si e ta rekerí un kontesta satisfaktorio, anto e ora ei, pa definishon, Beibel Mester ta duna e plachi aki pa hende por tin un bista di kon, laga nos bisa, Dios ta hinká den otro i ku e por hasi e e e e obra aki na fabor di hende. Ya? So, Ta sumamente importante ora pa nos ban wak, keridos, paso bo sa no, papiando di, papiando di e sacrificio ey, Steven, bo sa tin un capitulo masha masha interesante den den scritura, na e wak, mi no sa cu mi tine aki nanan den, na mi dis bule con aki un rato. Mi no sa ku mi tine awor aki aki denan, pero e e e kapítulo aki ta e kapítulo 53 di Isaías. Pasobra, wak, den Isaías 53, ei denan tin un, laga nos bisa, tin algun elementonan Masha interesante pa nos por tira bista riba dje. Ya? Anto, fo'i djariba te abou, bo ta mira ku e sirbidó surfriente aki ku ta wòrdu deskribí den e kapítulo aki, tin tin yen kos ta wòrdu bisá di dje ku Tambe ta yega of ta trece nos na e pregunta ey cu bo a haci, Ok, si tin un hende cu tin cu, laga nos bisa, aproba e locual cu e ta haci na fabor di hende, ken e ta? Wel si. Pasobra wak versiculo dies, por ehempel. Precies. E ta bisa, Ma e boluntad di Señor pa herideri da ken? Ya. Bo mira? El a sié sufri si e entregá su mes komo un ofrenda pa kulpa. Ke men eikel ora bo wak, E e por ehempel e su mes, e su ta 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 capital S, ok? En dus eigenlijk e ta papiando di Señor, pasobra nos ta lesa den Filipensia capítulo 2, Cristo awor ta tumando e e no a tene na e e e E gloria e ke gloria, tabatin. el a bandon'é, bira sirbidó, bira hende, ok, sufri, muri, etcetera. Dus Isaías 53 ta mustra na esei, Pero e ta mustrando tambe bo ku mata e boluntat di Señor. Awor kon por ta ku men ta Cristo mes ta e Señor ei? Anto of e Señor ei mes ta Cristo? Ta men tin un kos. Ku no ta kuadra. No. Yes. Ya, awor abo sa den e versikulonan tiki mas abou, Steven, tambe tin algu interesante ku ta wòrdu bisá. Ok, nos bai wak. Mi kere ku ta den versíkulo sea 11 òf versíkulo 12. Den wak. Laga mi resa. E ta bisa, Komo resultado di, mi ta resa na 11, di e angustia di su alma, e lo mira esaki i keda satisfecho, dor di su konosementu esun hustu, mi sirbidó, lo hustifiká hopi hende, paso e lo karga nan inikidatnan. Sí? Sí? P'esei lo mi dun'é un porshon huntu ku e poderosonan, i e lo parti e botin ku e fuertenan, paso el a drama su bida te na morto i a wòrdu kontá huntu ku e transgresornan, i e mes a karga e piká di hopi hende i a intersedé pa e transgresornan. Nos ta mira ei? Intersedé serka ken awor? Juist. Hopi elementonan ku tin ku laga nos bisa, nos tin ku zoom riba dje ku un wowo skerpi. Ya? Pasobra wak, e ta sali bisa ku e lo mira e angustia di su alma, ya, i e lo keda satisfasé. Ke men ku otro palabra, Steven, lokual ku e, lokual ku e sirbidó sufriente ta hasiendo, ta sufriendo pa kousa di un otro, pasobra kinan nos ta haña aki den nan ku bo ta mira ku el a karga piká di hopi, anto e ta bisa tambe ku pa medio di dje hopi lo wòrdu hustifiká. Ke men di wak awor. Bo ta haña kinanan ku tin tres partido nos ta mira den e ensena. Ya? Esun ku ta mira angustia di e otro, e lokual ku ta pasa ku esun ei ta satisfasé esun ku ta mira. Anto esun ku ta sufri, e no ta sufri pa su mes motibu, sino práktikamente su sufrimentu Ta un sufrimentu, mi nan ta bisa ku un palabra nechi, un sufrimentu òf un murimentu vikario. Ke men di plaatsvervangend, ke men di el a tuma lugá di un otro. Ya? Anto den e kuadro ei awor pasó el a tuma nan lugá awor tambe, e ta hustifiká nan tambe awor. Nos a kabi mir'é awor. Ya? Dus, E modalista por bisa bo, Sè, pero ta ku e mes. Juist. Pero, Steven, ta p'esei ta importante pa laga Skritura papia, anto pa nos wak ku lokual ku ta pasa kinanan, ku tin personanan distinto den e ensena aki. Juist. Anto nos ta bai laga, nos ta bai laga Skritura mes papia. Korekto. Pasobra mester tin, wak, si nos ta papia di un ku ta sut'é, Juist. un ku hasi kiko kuné, Ke men ku di nos. mester a wòrdu satisfasé. Juist. Ya? Anto esun ta, e ta aktua, eh, na lugá di un otro. Juist. Ta nifiká, Steven, ku mester tin mas ku un hende envolví den e asuntu akí. Anto, no solamente, pasobra e ta mustra bo tambe ku e ta at the same time. Juist. Keme e no ta, lanos bisa, ora ku. E no ta konsekutivo. Sí, e ta E ta mane. simultáneo. Juist. Pasobra e e modèl modalista ta siña ku Dios ta konsekutivo, ya, ke men di ku un tempu e tabata e Tata, Juist. despues un otro tempu E ta e Yu. ta e Yu, despues un otro tempu e ta e Spiritu Santu. Juist. Anto, juist. Anto aki nan a demostrá bo at the same time. E ta einan, paso e ta bisa den vers 4 di e mesun Isaías 53, Seguramente e mes a karga nos enfermedatnan i el a karga nos tristesa, tòg nos mes a konsider'é golpiá, sutá pa Dios i afligí. Right? Dus akinan bo ta mira e ta bai bin, e tata e yu, e tata e yu. Dus e e tata ta mira e yu sufri. Juist. Right? I bo sa Steven ta great pasobra no solamente a mira e sufri, pero E e e vers ta bisa ku ta e a afligié. Juist, awel si. Ya, ke men di awor wak. Pasobra nos a papia awor di husga. Juist. Nos a papia di intermediá, ya. Si esun ei, kòrda bon, pago di piká ta morto, Pablo di. Juist. Ya, Romanos seis 23. So awor aki nanan ta eigenlijk e huisio ta wòrdu ehekutá riba esun ku a karga nos pikánan. Juist. Ke men di tin unu ku ta husgando piká. Juist. I al mismo tiempo tin unu ku ta sufri e kastigu Dje piká. dje piká. Juist. Pasobra wak, anto wak e e parti ki nan ta bisa, pasobra e pago di piká ta morto, ma e don di grasia ta bida eterno den den Kristu Hesus, Nos nos Señor. Señor. Òf manera ta bisa na ingles, our Lord, nos Dios. Right? So tin mas vers ku ta mustrando Kristu, hoofdletter D logikamente, Dios. Ke men awor No, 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 ke men di Señor, ke men Cristo Jesus a bandoná e gloria. E Bijbel ta kla den dje bisando el a bandoné. Tuma e, anto Romano 8 tambe ta splika nos. Pasobra kòrda bon, manera bo ta bisa hoy, un ta husg'é, e tin ku para dilanti di unu ei. Abo, bo ta kòrda tambe ora e ta ta na e krus, ke el a bisa, Tata, Tata, pakiko Bo a bandoná mi. Ke men n'e momento ei e ta sinti e abandono di e Tata. Bo a mir'é? Den e ku ke men Cristo, unu, dos, e Tata, e den e connection ei, den e persoa, e por sinti e bandonamentu dje Tata si e mete Tata. E ta bai. Ya, anto tòg e modalista ta bisa bo Ku ta e mes. Juist. En ta bai, Juist. pasobra el a sinti e abandono. Anto ta un salmo tambe, el a resitá einan. Anto hopi bunita Bijbel ta, so el a, e salmo wòrdu skibí promé ku Hesus a menshon'é, Juist. pasobra ta e ku Hesus a bai menshoná. Juist, juist. Dus ora e piká a baha riba dje, peso di tur ser humano ku a eksistí, ku lo bai eksistí, ku ta eksistiendo na e momento ei, tur tin ku baha riba dje. Right? Anto awor e ta sinti manera e e Señor, pasobra ku ora bon piká a separá nos for Dios. Isaías 59, versíkulo 2. Dus, Hesus a sinti e separashon ei, ke men ta un relashon aktivo, bibu, na e meu instante e ta gande, pasobra e ora bo bo sinti e separashon. Pasobra si Hesus a bandoná e gloria, si ta e mete Tata, anto el a nanse, ok, Maria, etcetera, kana bin, kana bin, ya eigenlijk no tin un relashon, pasobra ta e mes ta biniendo, kanando, hasiendo su ko, pero no, e relashon ta gando, ora ta ta den hòfi di di Eden, ah sorry, Eden no, Getsemani, Regando n'e tata, Tata, si ta posibel, laga e kopa aki pasa bai. Bo le bin bek, bo le bai, bo le resa tres bia. E ta papiando ku e tata. Pasobra orashon ta kombersashon ku Dios. Dus, ku ken lo e ta kombersá si ta e mes ta e tata? Right? E modalista ta bisa e ta papia ku su mes. Juist. Pero den orashon nos no ta papia ku nos mes. Kòrda bon ke e disipelnan a bisa Hesus, eh? Siña nos kon pa resa. Meskos ku Juan tambe siña su disipelnan. Awor Hesus ta bisa, Nos Tata ku ta na shelu, el a kuminsá bisa, Nos Tata ku ta na shelu, ok, bo nòmber sea santifiká. Ke men el a kuminsá bisa tin un Tata. Anto tin un otro kaminda den Skritura, nan di ku Hesus, Ey, bo ta blasfemá, pasobra bo ta pone bo mes igual ku Dios. Ke men. Anto bo ta mira atrobe, Steven? Sí. Nan ta simultaneamente. E yu ta einan, e ta resa n'e tata. Sí. Ya? So. E tata ta skucha. E tata ta skucha. Ya? Anto, bo sa, e ta, e ta un kos ku ami mes. awor aki mi no por komprondé, laga nos bisa, e modelo òf e bista modalista, e ta un modelo hopi pero hopi, na mi bisa, kompliká. Pasobra ora bo mira tur e, laga nos bisa, e kosnan ku bo a kabi menshoná ei, kon bo ta hasi splika tur e konan aki den e modèl aki modalista? Pa esnan ku laga nos bisa no tabata tei siman pasá, modèl, nos ta menshoná modèl modalista, e ta nifiká ku e ta un kreensia eigenlijk ku Dios ta un aktor ku tonga tres diferente ròl. Ya, ke men di nan ta yam'é modalista òf modalismo pasobra nan nan ta bisa ku Dios ta operá den tres diferente mode. Ta p'esei e yama modalismo. Ya, tres diferente e ta manifestá su mes den tres diferente manera. Ok, pero e ta un aktor. Ya, ke men un aktor tonga tres ròl. Ya, pero e ròlnan aki nan ta konsekutivo, keridos. Ke men di un tempu e te kos aki, e otro un tempu e te esaki, e otro un tempu e te esaya. Ya, ke men di e e e e e e e siñansa, e modèl mes ya ta un tiki kompliká. Ya, pero loke ta pasa ta, Steven, Lami djis es un verso ku bo ta bai, Mateo 6, 26, 53. Mateo 26, 53 ta bisa algu hopi importante. Ya, ok, keridos, Mateo, Mateo 6, 26, 26, 53. I versíkulo 53 tambe. E ta bisa, Lami kohe fe 52, e ta bisa, e ora Hesus a bisa, bis'é, Pone bo spada bèk, el a bisa Pedro, na su lugá, pasobra tur esnan ku saka spada lo peresé pa medio di spada. E ta bisa na 53, Esaki ta ki, òf bo ta kere ku mi no por pidi mi Tata, i mesora E lo pone mas ku 12 legion di angel na mi disposishon? Wak. Pidi e Tata. Anto, por tabata bisa, e modelista bisa, sí, el a pidié, pero despues e ku lo bai kumpli. Right? Pasobra ora ku e drenta den e ròl dje Tata, lo e bai kumpli. Pero aki bo ta mira Hesus papiando ku Pedro, e ta bisa, Mi ta bolbe resé, òf bo ta kere ku mi no por pidi mi Tata i mesora. Ke men di e Tata ta aktua dirèkt, ke men di Hesus aki pidiendo, e Tata na su turno a respondiendo, ke einan bo ta mira dosnan ta aktivo Ketu bai. den e momento. Yes. I bèrdat, angelnan a bin yuda, angelnan a bin tur hende nan a dal Sigur, abou. sigur. Despues nan a lanta bèk, Hesus a para i nan ketu bai, Ya. ya, tambe bo bin buska, bai ku mi. Danki Dios, Dios a manda 12 legion. Awel si. Un so tabata sufisiente pa dal tur hende benta bo. Awel si. Pero e e planta ta pa e tin ku bai e krus. Yes, yes. En por a skepe. Yes. Ya, kòrda bon, el a obedesé te na morto, keridos. Obedesé ken? E Tata. Ya, nos tin ku stablesé esei. Nos tin ku stablesé, pasobra wak, e versíkulonan aki, bo sa, e modalista e por drai rondó di nan, e por traha un pòtòpòtò rondó di nan, pero keridos, Tin versíkulonan di Beibel ku e modalista no por drai rondó di dje. Anto nos ta bai stablesé awenochi, mi no sa kuantu or tin, Steven, kuantu or nos tin? Nos tin 20 pasai nuebe. 20 pasai nuebe, ya? Nos ta bai terminando tambe dies, ya? Pero, keridos, pa nos por, pa nos por laga nos bisa, Mira lokual ku e otro versíkulonan ku Steven a kabi lesa awor, Isaías 53. Nos ta mira interakshon di unu ku ta kastigá, e otro ku ta sufri kastigu, unu pa ken e ta sufri kastigu p'e, ya. Ke mende nos ta mira dos persona, ya, simultáneamente envolví den e den e proseso aki, ya. E modalista, E tin su manera p'e p'e kore fo'i dje versíkulonan aki, pero tin versíkulonan ku bo no por kore fo'i nan. Yes, you can run but you can't hide. Yes. Anto wak Mateo seis kuarenta, Pasobra esaki ta e boluntat di mi Tata, Hesus papiando, ku tur ku mira e Yu i kere den dje, tin bida eterno i ami mes lo lant'é den e último dia. Yes. Wak, bo sa ki ta un kos ku mi ta puntra mi mes, Steven? Wak, pensando riba e modelo aki, e modelo modalista, e pregunta ta bini den mi mente, ki ora E te tata. Ki ora e te yu? Ya, ya, e ta Ki ora switch. e ta bira Spiritu Santu? Paso, e ta un tiki. Konfuso. Si, e ta un tiki konfuso. Ya, ya. Ya, paso, wak, si e no ta un, e no, si e no ta simultan, si nan no ta simultaneamente einanan, e ta bira difísil. E tin ku switch ke tu bai wer. Juist. No tin ku perde sus fe bista pasobra el a bira Juist, el a bira juist. Spiritu Santu. Juist, Pasobra juist. nan a perde fe bista e yu plus e Spiritu Santu so el a bira e Tata. Juist. Ke me e anto Bijbel no ta funciona asi. No, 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 no. Bo sa Bijbel tin un liña. Mi nos a bisa Juist. siman pasá, wak, e kos mester ta kuadra den e liña ku Bijbel a bini ta duna kaba. Pasobra Bijbel no ta papia yen kos brua. No. Bijbel no ta bisa un kokinanan anto despues bira di a bandanan e ta bisa otro kos, keridos. Juist. Ya? E liña mester ta un rode lijn diki, ke men di bo mester mira ku e kana, ya, for e komienso bai patras te final. Ya? E mester por fit, loke ku loke ku ta wòrdu siña mester por fit Den henter e proseso, ya, di di lokual ku a wòrdu stablesí kaba den Skritura. Juist, Ya? juist. Hm. Dus, nos ta bai wak, keridos, pasobra nos ta bin bèk. Mi no sa, Steven, mañan ku Ja. Dios ke, nos tin tempu pa pa bole bin bèk, bo ta kere? E chèns t'ei. E chèns t'ei. Ke men di, si bo si bo t'ei, keridos, vòlg mañan ku Dios ke, pasobra mi ta kere awoki ku nos bai habri e tema ei, Nos nun ta bay caba. Juist, juist. Ya? Pero nos a sali establece Juist. si cu e e ta simultáneo, nan dos ta hunto. Juist. Kla nan bisa tanten cu Hesus ta aki, so el a bandona e gloria, el a bira sirbidor, ok, te na morto. Ya. Dus tanten cu ta bezig ta canando eynan, e tin un Tata cu ta den cielo. Sigur, sigur. Cu e ta pidi cos y e Tata ta responde. Ya. Pasobra el a bisa tambe, Ora bon, ora cu Hesus a bai pa lanta Lázaro, el a hasi orashon. Anto el a pidi e Tata. Right? Despues el a yama Lázaro bin pafó. Ok, kòrda bon, Hesus ta e resurekshon i bida. Pero e tin ku obedesé òf e tin ku e Tata t'ei, un ta gewoon zomaar ta Hesus ta operá riba su so. Juist, juist. Kòrda bon tambe, Steven. Hesus no E no, e no ta, e no ta hasi e obranan ei riba su mes. Juist, esei ta e Ya? kos. E ta hasi nan pa glorifiká e Tata. Juist. Ya? Anto nos ta bai mira esei tambe, Steven, despues, meskos tambe den e, e ròl òf e obra di e Spiritu Santu. Juist. Ya? Meskos ku Kristu ta tra pa glorifiká e Tata, Ya? Nos ta bay mira e mesun cos ta pasa cu e Spiritu Santu tambe. Ya? Dus, queridos, Ya. keda pendiente, mañan cu Dios ke, awe nos a establece un base, un cos mi ke pa bo keda corda, hustificacion ta algo cu ta rekeri mas cu un persona envolvi den e proceso. Juist. Ya? Nos a mira awe nochi Lesa algun versíkulonan kaminda nos ta mira tin mas ku un partido envolví den e proseso di hustifiká òf salba e pekador. Ya? So, mañan ku Dios su poder, tardi, kuantu or, Steven? Mi kere mesun ora. Mesun ora. Mitad di ocho djanochi nos ta bolbe bin atrobe huntu. Ya e rumannan na Kòrsou tambe ku ta sintonisá ku nos tambe por partisipá. Juist. Ya. Anto nos ta bini bèk mañan Dios ke. Mañan ku Dios ke nos ta bin pa stablesé. bíblikamente, queridos, ku ta eksistí, ya, un relashon den e, kon nos ta bisa, den e ser Dios. Anto pa nos ban stablesé ku, ey, tin mas ku un persona envolví, anto nos ta bai konopele i bo ta bai mira awor dikon Dios mester ta asina aki pa e kos ku e tin ku hasi pa humanidat por bira un realidat. Juist, juist. Mi ta kere tambe pa bo por ta un koko nos por touch mayan, splik'é un tiki, podisé ora ku hende lesa Dios, e por ta, laga nos bisa, einan e ko ta brua. Ya, presis. Paso ora e mira Dios, bisa, ok, e Dios gewoon ta Dios, ta ta e men tata Dios, e e kla. Yes. Pero si nos wak awe, si mi kue ami ku Pabu sinta akinan, si bo bisa ok, hende a peka. Yes. E ta konta pa nos dos. Sigur, sigur. Pero ami ta Steven, e ta Alexis. Ok, dus, pero hende a peka, pero dus hende ta kai bo loke ami ku Alexis ku boso tur ku ta skucha ta. Ya. Esei ta hende. Sigur, sigur. Pero ora bo papia di Dios, esei ta loke nan ta. Juist, juist, juist. Te men Dios no ta simplemente e tata. Ta loke nan ta. Steven, bo sa papiando dje koe, prome ku nos sera, tin algu ku segun manera mi tabata studiando i analisando e tema aki, tin algu ku Dios a abri mi wowo riba dje den e kapítulo tres di Marko, ku nos ta bai bini riba dje tambe ora nos bini pa papia over dje Spiritu Santu. Anto bo sa papiando di ke men di mane bo ta mane bo ta pone bo ta ponei tur a peka ya ku ta inkluí no solamente un hende pero ta nos tur ya. Dios bo sa ku den Marko di den buki di Mateo 12 tambe bo sa ku e palabra Satanas aparte ke ta wòrdu usá. Pa Lucifer. Pa Lucifer. E ta wòrdu usá tambe pa un unidat satániko. So, keridos, awenochi nos ta bai keda te akinan. Keda ku den kabes, hustifikashon ta algu ku ta pertenesiente na un korte di hustisia o korte di lei, ya, akibou e ta rekerí mas ku un persona, e ta rekerí un ku ta husga, e akusador, un ku ta intermediá i e hende en kuestion ku ta e ofender, ya. Anto e pregunta ta, E kos ei ta asina ei tambe ora ta trata Dios. Ya? So, nos ta yegando, nos ta kanando, ok? Ya ku nos por duna bo e kos den su, den su, bo sa? Den su breedte. Ke men di, nos no ta bai laga ningun, manera nan ta bisa na ingles, ningun stone ta bai keda turned upside down. Yes. Dus nos ta bay, nos ta bay a kita tur pieda pa no tin duda ora ta papia di e tema aki. Yes. Ok? Anto ta p'esey atrobe, nos ta bolbe bisa bo atrobe. Bo ta ripara, nos no a usa nun sita di spiritu di profesia, nos no a usa niun komentario bíbliko, sino nos ta usando Bijbel rò manera nan ta bisa. Juist, juist. Kuru kuru. Kuru kuru. Ya? Juist, juist. Ta pa bo komprondé ku e tema aki e no ta un tema di komentario bíbliko, e no ta un tema di spirit di profesia, no, e ta un tema bíbliko. Juist. Ya? Dus nos tin ku stablesé el bíbliko. Nos tin ku mitet. Juist. Ya? Bíblikamente. Anto nos no ta purba na manipulá versíkulo di Beibel ku bo, no. Nos ta kue versíkulo di Beibel, bo mes ta mira kon nan ta kuadra ku otro, ke men di nos ta kue manera un pùzel. Kue un pida aki. Ku un pida ya, pega, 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 te ora ku nos forma e pùzel kompleto. Ya? So, keda pendiente mañan ku Dios su poder, keridos. Nos ta bolbe bin bèk atrobe. E kos aki e ta esensial. Ok? No lubidá. Un di e rasonnan pakiko hopi lo apostatá ta doktrinanan falsu. Hopi, ya, lo kai for di fe, Pablo di, skuchando òf poniendo atenshon na spiritunan engañoso i na doktrinanan di demoñonan. Ya? Ku esei mi ke bisa bo, keridos, internet no ta un fuente konfiabel. Ya? Ke men di, si bo ta un hende ku ta kome fo'i internet, bo ta buska informashon riba internet, ami ta konsehá bo, kerido, paga bon atenshon. Paso internet tin hopi rubbish riba dje. Ya? Dus, si bo tin mester di kiko ku bo ke, diabel tin tur. Ya? Ke men di, Tur e kartanan ku nos a mira hoy. Presis. Ta bòltu riba mesa. Ya? Ke men di, diabel tin kos tur kaminda prepará. Anto ora ku bo wak internet awe, wak, ta hopi hende tin ku ta presentá yen kos. Juist, juist. Wak e kartanan riba mesa. Juist. Oké, ke men di, no pone bo mes den e posishon ei di bira un komedó fo'i internet. Wak, Dios a duna nos tur un mente. Wak, awe nos ta para presentá e kokikinan, pero nos no a, nos no a dependé di internet, kerido. Ya? Nos a dependé di e Spiritu di Dios, studiando Dios su Palabra i permití Dios pa guia nos den su Palabra. Ya? Pasobra esei ta importante. Pero si bo repará awor, Papo, si ku nos ta bai ku e tema tussendoor, bo a menshoná algun versíkulo tussendoor, ma ku un par di vèrs ku no ta den e PowerPoint. Presis. Anto, ki ta pasa wak? Si bo ta studia bo bo Beibel, bo ta lesa bo Beibel, studia bo Beibel, wak, e e kos ku bo a lesa por esei e ora e no a make sense, Pero nun dado momento e Spiritu Santu ta tresé na bo mente, so e ta den bo mente. Sigur, sigur. Anto e peuzel e ta mene, ah, ok, wak, bo ta kòrda kiko Hesus a bisa aya, bo ta kòrda kiko Mateo, ku Juan, ku Pablo a bisa aya, aya, aya. Dus e kon e ta bin plak bira un kos, pasobra nan ta den bo mente. Anto p'esei hopi bes nos tin wak pa nos no ta solamente bèrdat manera bo ta bisa kome fe internet, ta bon pa bo wak un video di un sermon, e ta great, i bo ta siña fo'i dje. Pero tuma tempu tambe bo mes studia Bijbel pa bo mes. Pasobra e lo, wak, e Spiritu Santu bo no tin paga p'e. Bo mes tin un abonament, ni un ta un hende ta duna be. E Spiritu Santu ta lòs di nos komo hende, e ta bin inspirá nos i guia nos den tur e bèrdat. Te mesun ku papu por hañ'é, mi tambe por hañ'é, bo tambe por hañ'é, nos tur por haña e Spiritu Santu, pasobra e ta un promesa. Manera den dos Hechosnan dos ta bisa, ta un promesa ku Dios a duna ku E ta primití na duna e Spiritu Santu. Anto E ta guia den tur e bèrdat. Ke men di, nos tin e privilegio televidente di risibí e Spiritu Santu ku ta bai guia ami, abo, kada un di nos den tur e bèrdat, pero tambe e Spiritu di Dios ke pa nos studia Su Palabra Ku ta manera un tesoro. Sigur, sigur. Right? Anto e tesoro ta koba, bo ta koba. Ja, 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 ja. Pa bo yega na dje kaminda e ta. So ta bo e tera ta wòrdu wardá. Ja. Pa tin koba bin ariba. Anto segun bo ta koba, Dios mes ta revelá bo Juist, e bèrdatnan juist, aki. juist. Hopi bunita. Anto wak, pa bo, pa wak, pa, pa, pa dis highlight algu Steven, televidentes, ami ku Steven no ta studia huntu. No, no. Nos no ta bin huntu bin Juist. studia. I tòg mi mira ku un par di vèrs ku mi tambe tin. Dus, Steven ta hasi su huiswerk riba su mes, ami ta hasi di mi aya bandanan, pero bo ta mira ku e harmonia, ya, ya, kon e e e e skritura ta harmonisá, ya. Dus, e kos ta ku ta un spiritu ta guia. Anto e spiritu ta guia den e mesun direkshon. Juist. Dus, ami ku bo por ta, bo por ta biba na Afrika, bo por ta biba na e lugarnan di mas alehá for di aki bandanan, pero e spiritu e ta konektá nos na otro. Ya? E ta, e ta, e ta revelá òf e ta inspirá nos tur. Basta nos pone atenshon no na spiritunan engañoso, no na doktrina di demoño, pero na e sano doktrina, na e Palabra di Dios. Ya? E Palabra ke men di, men ta bis'é, kon, kon, kon Pablo ta bis'é, e Palabra puru. Juist. Manera Dios a ponele akinanan den e Skritura. Juist. Ja? Ke men terwijl Hesus ta intercedé pa nos, Juist. e Spiritu ta bezig ta inspirá nos aki bou. Sigur, sigur. Ke ya nos a kuminsá mira kaba, atrobe, nos a kuminsá añadí un mas persona. Ke men yu ta haya ku ko ata Steven a peka, Juist, juist, Tata juist, pordonele, juist, kiko juist. kiko, mi sanger. Juist. Ata Spiritu Santu ta guia mi na Hesus ku ta hasiendo e obra pa mi. Dus e e ko ta bai bira un ko, nos ta bai Queridos, tochi. queridos, wak pa bo tei presente Ja. pasobra e estudionan aki nan ta bai pone un base firme i fuerte. Juist. Ya? Pa manera Pablo a bisa, nos no wòrdu moví di un banda pa otro, Juist. ya, dor di tur bientunan di doktrina. I mi ta bolbe bisa bo atrobe, e tópiko aki ta un di e tópikonan di mas ataká na e momento aki dor di enemigu. Juist. Dikon? Nos a kabi bis'é fo'i den komienso, pasobra tin bida eterna envolví den e kos aki. Korekto. Pasobra e konosementu di e Dios aki, e ta hiba na bida eterno. Amen, amen. Tremendo. Bueno, danki televidente di a join nos y tambe p'e pasenshi di e rumannan ku ya, pues a papu ta tin rumannan ku ta riba Zoom, Ya, ya te ya, Zoom, ya. e computer Sí, a sí, disi sí, sí, paga, sí. bole bin Diabel bek. ta, diabel ta raso. Feroz, sí. Pero e rumannan, danki Dios, nan a join nos riba YouTube. Amen, amen. Dus e kos sigui kore sí, pero nan a pèrdè un pida. Ok, Pero ok. e ta grabá shownan, dus stay tuned, nos ta bai, mi ta bai subiele i nan bo ta bai wak e trobe. P'esnan ku tabata riba Zoom por wak e grabashon sin interpreshon, anto e ora bo por volge atrobe. Ta bon bo a skuch'é atrobe, Ja. marka e konan den bo bo Beibel, hasié bo eigen, anto e ora ei bo sa ku ei no ta Steven a bis'é, no ta Juist, Alexis a bis'é, juist. pero mi mes a les'é, mi Sigur, mes a sigur. komprob'é pa mi mes i ta asina e ta. Ja. Ok, pero laga nos tin un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, danki Señor ku Bo a guia henter e estudio aki Señor, manera nos a kuminsá, nos un sa kon e lo bay sigui kana, pero Bo Spiritu Santu ta esun ku a guia. Permití Señor ku e vèrsnan, e lokualnan ku nos a lesa den Bo Palabra, por ta un eye opener pa nos, por yuda nos na komprendé mas mihó e tema i ta nada mas i nada ménos ku Bo Spiritu Santu ku por guia nos den tur e bèrdat. Abri nos mente pa kapta, pa komprondé, stablesé, Señor, bèk den nos e fe ku una bes a wòrdu entregá na nos. I yuda nos keda tene n'esei i no wòrdu moví dor di tur sorto di bientu di doktrina ku por bini. Danki, Señor, yuda nos ta standvastig Riba e baranka ku ta Kristu Hesus. Danki o Dios, nos ta pidi esaki den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Bueno, Yes. keridos, laga nos bisa, pasa un bon anochi, un dushi sabat i te mañan ku Dios su poder, mitar i ocho nos lo tei atrobe pa nos sigui kòmbersá enkuanto di e tema aki, The Godhead i hustifikashon pa medio di fe. Amen.